Mo ti ṣe àfihàn ewé ẹ̀já nínú fídíò mi lórí ìkànnì yìí tí mo sì sọ ìwúlò rẹ̀. Lónìí, n ó mẹ́nu ba iṣẹ́ tó ń ṣe. Ewé ẹ̀já ó dára fún ẹni tó bá ní ìpèníjà ẹ̀yìn dídùn. Kírúfẹ́ ẹni bẹ́ẹ̀ kó lọ ra òòrù tuntun tó kẹnú tó sì ní ọmọrí, kó já ewé ẹ̀já yìí lọ́pọ̀lọpọ̀, kó kó sínú òòrù náà, kó bu omi tó tó fi wẹ̀ sínú rẹ̀, kó sè é kó jiná. Kẹ́ni bẹ́ẹ̀ jẹ́ kó tutù, kó máa yọ́ fi wẹ̀ lẹ́ẹ̀kan lójúmọ́. Tó bá ti ṣá, kó sè míì, kó wa tinú ẹ̀ dànù, kó já ewé míì kó tun sè. Pẹ̀lú ògo Ọlọ́run, ẹ̀yìn dídùn yóò dohun gbàgbé nínú ayé rẹ̀. Títí dìgbà míì, èmi ọmọ yín Ọláwálé ọmọ Ewéjẹ́ sọ wípé ẹ má gbàgbé àti like, comment, share. Ẹ subscribe to my YouTube channel. Ohun tí kò bá yé yín, ẹ comment, màá sì dá yín lóhùn. Títí dìgbà míì, ire o.